Kinuna ni Jesus ken Nicodemo, kas iti panangibayog ni Moises, iti sinanulag ijelet ang masapol ti panakaibayog met ti anak ti tao, tapno agbiag ti agnanayon, tapno agbiag nga agnanayon, ti siasino man amamati kan kuana. Gapo iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaisuna nga anak na, tapno ti siasino man amamati kan kuana, saan amatay, no dikat agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong tapno okumen na, no dikat tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siya sino man amamati iti anak, ngem na ukuman ti di mamati, agsipot ta saan anamati iti kakaisuna nga anak ti Dios. Daytoy ti pakaukuman, imayen ti silaw ditoy lubong, ngem agsipot tadakes dagiti aramid dagiti tattao, kinay kayat dati sipnget ngem tilawag. Ti siasino man nga agaramid iti dakes, kaguran na tilawag. Ket ti saan nga umasidag iti silaw, ket saan nga umasidag iti silaw, agsipod tadina kayat ang maipakita dagiti dakes nga aramid na. Ngem ti agaramid iti naimbag, umasidag iti silaw tapno maipakita amayan nurot iti Dios dagiti aramid na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Naibagayo man ta kaabayo, good morning. Ti trademark ti Ilocano, kadagiti sa bali nga puli, no kunada, Ilocano, ket kuripot adagos, mabaling ibagada nga nangisit ti siko na. Wan. Sa ti pagsasauda, Ilocano, kunada, kuripot. Yaan mo no, anya ti pagibasaran da ti kuripot. Ti kuripot, addaan ka, ngam hammo kayat gaston, han? Adda ko ma, ngam hammo kayat nga ited, hammo kayat nga gastor, hammo kayat nga osaren. Nyak amo ano kuripot day diinang ko. Wano awan la talaga. Hindi yan ati sa lutsod. Kuripot, wano awan talaga. Daya, ya. Wanda day diinang ko, da kami ngamin, di makil kam di barbaryo, imbagkan niya yuta, rich kids kayo, di makil kay ti highway, kada sete. Da kami ije barbaryo, wan talagang malagip ko day diinang. Da kayo kumaka, tata, di pag yan ang tibagas, di mat? O, kanya yun, no, mano nga sopa ko natin, kumaamuyo ti sopa. Hindi tayo sa magkakaawatan. Cup, naglaka English, cup. Kada kayo ka, rice dispenseryo ka, bish, kuna na ka, krrrr, nagsangkay tin na po, haan? Kada kami diyan nakakita ti kasdi kanyami idi da kami no daytay ada sumangput nga gapod di Manila mangyawid ti daytay lata nga kwadrado nga imuwaisan dawaten to agi inno nada nga mangdawat bagik to data apaya isu ti pagbagasan mi biya di tahan nga no adda tinuno nga bangos nga ikabil mo di unag hanyon sama mo daytay adda refyo gamin di ubing kayon da kami tapnohan nga mapusa taure di basket no daddo mapusahan ikabil medyo pagbagasan na piya DJ kalob ti lata ta tugtog makasta narigat alokatan hanyo maawatan dati ta balbalyan tay ti tapik kasi ti pagbagasan mi DJ ke nakasilsila po no daduma no hamo malokatan ta ubing kam ngarot so ilem mi ti kutsara DJ madimi nga malokatan ta si mi hamo magkaya kati kap mi nga paganyay sopa mi ti sopa mi haan nga, kalakan niya yung nga detay kapuno kwa, nakasilsilap kasabot. Isong ano basit, tinagyanan niya pagbagasan, kumarada ka din ay patingig mo, kasta rin sa krag, kanayon mo ilaka nga awan nagyanan, data pagbagasanan, kumarada, di mo nagkaradakan, di, hanyon sa mo na padasan, tinaglut-lutot, na po, ay haman, nga jay. So, aniinan ko, iji ayan mi, talaga nga, jamuhan nga nakuripot,
No mabalbalin iremedyo mi, dahil haan nga gumatang, no at dalaki di. Takas di garot, di makalamit, awan di awan nga rod. Never nga nakita nga gimatang ti baso ni inang. Tigatangan na kape, nga day tayo Nescafe, di baso na nagpuskol, ori ibansag mo ti ulo na barte ka nga baburak na yan. Iso day nakatuon, na dumaduma, ada nakutkutong, tay pagsyatan ti arak, ada nalulumag, ada day ada sikat-sikat na. Kasi mo titas-tasa mi, di jak pa'y nakagita nga gimatang. Titabo mi, awang pa'y laang, nagitaglak-lako nga day tayo ni, na tricycle nga, 20-20, kunana. Umadyayan mi, 20-20 lahat ng klase, kunana damanong ko, di ba intimot na motor, kunana ka. Hindi ko umay damanon, 20-20 pera motor, hindi ko ang depende sa klase, dagay tabong nga dagay awan, naglakamay ikatiiman na dagay, take all mo labasit ka, mawara, titabo mi, nanipod grade 1 na kadapuot, kagingga na grade 6, at dalata si bibiyag, dahi di tabo mi, inya dahi nga tabo, dahi tabo ngay nga narunot, pa iti markanan, dahi tinini, Caltex nga nagyanan ti oil, ay nagsikil, ora ibakal mo dehan mo, mabitak dahi, nabayagan dyan ka mo no, ayan na, baka dapela si bibiyag dahi na, kasi ti tabo mi, di hanggang gumatang, kasi lakas dyan, dahil ti ko na kiniinang, ape kuripot nga ta, wano talaga nga awan lati igatang, wano masayangan, gumagatang kami ayat, tinisnis, hanyuman amo nisnisan ta rich kids kayo, hanggang pa kami nakaiganti uging. Da kami tinisnis kada pagpunas, may dadaan nga bago dan, o karti-kartibo na, kasi i-recycle. Kasi dyan, malabaan tinisnis kanyami, da kayo matin, imbasura yan. Kasi di ako apay, kuripot, wano, awan talaga. Layay, kuripot, Ilocano, wano talaga mga nagnatay gabinti, no nagnaka ti rigat na talaga ti biyag. Maarik ka nga agbarayuboy. Taori na kami, di ka, no di jilain na po yung agtinag yung murkat akas jay, kunada agsangit, grasya, maungtan ka no, agtinag, ori no lumsot, iya datar ko ma, muyot i datar, you know datar? Hanyo maamun sa dati kong kunat. O no mabalbalin no lumsot, iya datar jisiro keng kapay pidutan. Iso nga recycle amin, iya sirok mi, at danto baboy, kada manok, iya nga nakakulungan, iya paginawam, iso lati, kuhanan takas, jagarod tirigat, diba? Iso nga kunak, haang ka nga, awang karbangam nga agbarayuboy, tawan di awan, kinrigat ti adda nga, rigat, kunana, tatamod, Diyos ko, nagbarayuboy ti tao. Diobing nga ikaiyanak, first month na pailaang nakatarpulinan, adda pansit na, adda cake na, second month, apay, binulan mo lang ag-birthday ta, ubingan. Kasi man tataan dyan, mauawatan, awisan da ka, father nga mga, apay, ag-birthday, haan, inya nga ron, makabulan. Ay, sus, apo, pakawanam, nakalitsunan. Nabarayuboy mo dato yung uyot. Ayan, nabarayuboy mo ti taon ka lamang dito nakabungbong ka, kala nakakuka sa tunga. Awang mo problema da kami idi nag-birthday, hanggang pa aghanhanda ti birthday mi idi, no nag-birthday kanyamin ka, nang isa ang niinang ti dikatan ka, kinabit ko namin. Anyo man amo kinabit, kasano pa nang i-explain ko ti kinabit, apo, Diyos ko, di mauawatan. Diyan na, ina po yung dikatan, ikuan ng tumot, ijay bandihan, at damo iladekan, hanyo man amo iladekan, kasano pa nag-explain ko ti ladek. Kamu tagapulutan, cake day jayan, original day jay. Tatamot apo, ubing, may sabulan, 2 bulan, aging gasampay mo ta. Manuntong akit ti mga gastunan ito, nag 60 years old, no binulan, jay. Panakayanak mo ka, handa. Nabarayuboy ko nana. Tinabarayuboy, nga pagsasao tayo nga Ilocano, dati aggas-gasto ka, nga hamo pang panunutan, oray maawanan ka, no daduma agsubsobra, nga hantay mo makmakan, nagrigat ti aghanda tata si kayo, apaya, no sa nga pulo di inawis mo, 20 ti ihandaam, apaya, adda supot da amin nga agawid.
Datay lang nga Ilocano ti kayo ni kan nga tao, apaya, apang ka maki-birthday, awan ti gen mo, ngayon to nagawid ka. Ita Amerika kayo, numapanda ka, isudat at daigen na, haan? Into nagawid ka, sikat at daigen na. Nabarayuboy, kunana daya. Amin niya tinabarayoboy. Daya aggas-gasto ka, i-spend mo o rin daduma more than what you earn, kunana ko madayay, no di kitam at dapay, hantay pampanunutan, awan ti panunot na, ngamahan nyo kadi nga ammo nga barayuboy ni Apo Diyos. Barayuboy ni Apo Diyos. Kunana, aglap-lapusanan ti ayat ti Diyos kanya tayo. Apay, imaginam, managbasol tayo, awan ti kaimudingan tayo, awan ti serserbi tayo itilubong, apaya, gaputan na ilumlum tayo ti basol. Ngam ti barayuboy ti ayat na, inyag na imbaon na ti kakaiso na nga anak na, without any hesitation, awan ti panagbabawi, di mo datang Ilocano, sa bagay sakla nga tang makari na datoy no daytay gaputa sakla marigrigat kada kayo. Di mo no daytay kuma napangka na kitchenda napangka jaymol. Oreham mo nga plano ka na ilawan mo tigin matang. Oh. Enton agawid ka kakasla da di pa nagkitakit jeri nam nga. Apay nga ginatang ko. Kasla sayang ko na di puso tayo. Ngam ni Apo Diyos, idiimbaon na ti kakaiso ng anak na awang man la ti regret. Awan ti panagkitakit. Awan ti kasla pa nagbabawi na. Day taman ti kinabarayuboy ti ayat ti Diyos gasim ni Apo iso na nga mismo bimma ba? Haan lang nga nangibaon, naglaka kumama iso na, nangibaon kumamat, tinabilbilag nga propeta, nga umay mangibaga kanya tayo ta maisalaka. Haan, iso na mismo ti imay, nagbarayuboy nga ayat. Nagdakkel nga ayat ti Diyos kanya tayo. Iso ano kayo, imaginam ka, nagdakkel ti ayat na. Ti ay nagbarayuboy ti ayat na kanya tayo, haan pa'y nagkitakit. Hindi ti Ebanghelyo tayo nagmayat, anya ti kunana. Kas panangaibayog ni Moises, panangitangkayag, taga norte ti magibaga ti bayog, datayo to'y itangkayag, ingatom. Itugkel mo, ibayog mo, itangkayag mo. Ni Moises, idi nakagat na ti ulag, ijay disyerto, dagito'y Israelita, digad na nagroar ti ulag, ha? Nakagat da, amin nga makagat, kunana, no kumita da, ijay nagsinan ulag, may amaagasan da. Handa nga Ilocano gamin na gaya Israelita da, ito'y kung maka-Ilocanuan da jay, no adda ulagan, ay kawa, na prito, na adobo, na litsunan, pulutanan. Iso nga delikado, pagkat ti ulag tatan, imbes nga isuda, agkamat ti tao, isudan ti masud-sud-sudan. Ada nakita mi diya, ayan na, imbes nga pantay-patayon ta, kumagat, haanan, sa balid ti purpose. Nalakapay, di apro na, ilawak da kanupay ti 4x4 ang bupay. Panangibayog na kunana, kastamot ti panangibayog, ti anak, masapul mat nga maibayog, ti anak ti tao kunana, di Kalbaryo, di nagbautan ti langit, kendaga kunana, maibayog ti cross. Dahil panangibayog ti cross tapno sa pasapon na ti panangisalakan mapasanto ti lubong. Dahil kanaawan ti gitalaan di na ikat di ulag tata basol nang runa ti original sin. Ti basol atawid punasen na iso nga pinunas na dagta ti nagbarayuboy nga ayat ti Dios. Di mo matukod a panunutan dahil nga ayat na kinabarayuboy na nga imay. Kinagmayat na iti imbaga na. Gapo ti ayat na, haamot nga imay ni Apo Jesus, kunana, imay ti anak ti tao, tapno haan na nga, tapno umay na ukuman ti lubong, haan. Very negative dayjay. Imay, ta isalakan na ti, haan nga imay nga, umayak, tapaya, umay kudildilin dagita basolyo. Haan. Umayak, tapaya ore na kabasol kayo, isalakan kayo. Nagaddayo, di umay mangdildil ti basol, mangukumkin di mangisalakan. Datayo laeng nga tattao no dadduma. Di mat?
Takaarubam, katrabahuam, kakabagyam no daduma, ti panangkita tayo kakaslatay la, datayo ti manghusga mangukom ti lubong. Uy, amo bisuna, kasi isuna na eh. Oh, awang karbangam nga agbalbaliw, apaya, amukan. Sino mang ibagbaga na jay tao? No daduma, kaslala na tayo ti mangukom kadagiti kakabsat tayo. Ni Apo Isus, han na pinanunot di jay. Ori man nagbasol ka, imay tapno, umay kakidi. Haan nga agidoron. Datay laeng no daddo mga tattao mang sirsirip, ti basol ti tonggal may sa, isulakit kitaan tayo kaslatay la Diyos. Ori ni Apo Diyos, hampay nga kas ti attitude na kanya tayo. Ti attitude na di ka, no, nailaw ang ka nga nagbasol ka, agsubli ka. Di ti attitude na, umay na kaisalakan, han na ka nga umay, ukumen. Tatta ko na, ituloy tayo dito Ebanghelyo nagbayat. Haan na nga imbaon tapno maukom no di isalakan na. Dahito na nagmayat ni ko. Si ngam na ukumen kunana niya, na ukumen ti saan mamati iti anak, ti mamati maaddaan iti biyag nga agnanayon. Nagmayat di pa nang ibagana niya ni San Juan. Ti mamati ken ni Abay ti anak ti Dios ni Apo Jesus maaddaan ti biyag nga agnanayon. Kada kayo ngay nga mangibagbaga nga haan nga Dios ni Apo Jesus si bagbagayo propeta laeng. Where is salvation there? Ayan na nga ti panangisalakad dayjay. Maikadwa, maaddaan ti biyag nga agnanayon. Hana nga biyag nga agnanayon nga kayat yo kadaytay addakad ti lubong ka hangka nga pumusayan matay tayo amin. Tila biyag tayo ka 70, 80 for those who are strong kunana dayjay. Kano nagsubra ka ti 80 ay ka overstay kamutten agpanunot ka mo basitan. Alaan na kun Apo ko namutten kano daduma ko ti magkararag ko Apo makatawon pay ka day. No 1990 taon di taon ka hamang iso ang kararag ti kunana di baketen lakayon ka ninanangan ka alaan na kun Apo ngam dagiti kakabagyan na ka makatawon pay Apo ay sus ayat na lang sayang iyab-abot na mo ti 100. Uray no agrigrigaten alaan na kun Apo jak kayat ti hospitalan kunana ko manilulaw no nilulok di mo nagan ay dagiti mo anak na pangpangasim. Sadan to pag-aapaan. Kadayahaan ang adijay maaddaan ti biyag nga agnanayon ti kayat na nga sa uwan won marukop dati bagi matay madalusan gamin no matay madalusan ta nagnaan ti basol ngam di kararag tayo ti mamati ak anya ti kunana mamati ak ti panagungar ti bagi nya ken ti biyag mamati ak ti biyag nga kayat na nga sa uno na ibunyag kan ken ni Kristo, won madalusan da ti bagi makipagungar kanto tanagungar ni Kristo nga ulo, ken addan to biyag nga agnanayon. Anya day jay, haamon to nga lakamon ti agnanayon atuok. Ti agnanayon atuok, kayat na nga sa uwan, no nagbasol ka, hammo kayat nga pagbabawyan intentionally, hammo kayat agbalbaliw, hammo ahang ka nga agpakumbaba ken ni nga mapankin Apo Dios, isu day jay mapanti agnanayon tuok. Kalamalagip yun ay pangarig ni Apo Jesus ginaba ng kin ni Lazaro napudot anugar. Dayjay ti kunana. Iso nga numamati ka maaddaang ka ti biyag nga agnanayon. Padasen tayo nga kutkutan ti pamati. Narabrabaw nga panangibaga ti pamati. Nagpabunyag ka, nagkonpesar ka, nagkomunyon ka, nagpakasar kayo mat. Inawat mo dagiti daduma sakramento, pamati. Pamati da ito, han? Esungor nga pabunyagam, tada pamatin nga may salakan, jobing. Datayo matata, ayan na ti pamati. Ti saludsod, si kayo kinsyak, tata nga aldaw. Ayan na ti pamati. Naglaka nga ibaga nga mamati ak kin Hesus Kristo, mamati ak ti Diyos Ama, mamati ak ti Espiritu Santo. Naglaka nga ibaga nga mamati ak kin ni Apo Jesus, itinasanton a sakramento. Naglaka nga i-declare. No ti dila tayo ti mangibaga nga mangi-declare nga mamati tayo naglaka.
Ti saludsod, di jay pudpudno nga na uneg apamati nga aramid ken di jay pakakitaan. Kunak ka dagita akulait, dagito elektor idi, nakabaybayag da nga haan nga na usungan. Nalpas ti training dan. Dagiti daduma na bayag da pay nga nagserserbin ngam agri-training kayo kunak. Ti maudi akarit ko kadakwada apo usungan da kami nga akulait apayatap no makapagnakammot na sangaw da kami nga lektor apayatap na damo uniforme mi nga agbasa uri agtapat-apalo magambot akit di dagitoy. Usungan da kami kunak kanyada ipakitaan dakman ti uray basit laeng apamati. Nga dakay nga akulait di ibagbagayot ti bagi ni Kristo ko patpatsin nyo abagi ni Kristo. Uray basit laeng apamati mabalin na kayo usunganan. Ngam no pordasik laeng nga makunam nga agakulait kamo unag pa kayo uri kada tayo mo. Agpakumunyon nga popadi ken dagiti akulait bagi ni Kristo at daan ka kadi iti napudpud no apamati abagi ni Kristo yaw awaten. Naglaka nga ideklara iti ngiwat. Ngam di aramid kan di pudpud no apuso, no daduma nagrigat nga kitaan. Imagine ta ako light, napan nagpakumunyon bagi ni Kristo, amen, napan di altarin, intupak na, kaslala nang itupak, ti pulutan nga abal-abal, ang kukamon. Ayan na di pamati nga, awam man na, ti respeto na nga mangyad. O rekada tayo, umunag katasimbaan, amom nga balay ni Apo, at dadya ni Apo Jesus, tinasanton na sakramento, umunag ka, ala, nagpintas, nagselselfie ka, di ka pa'y nag-genoplet, amom pa'y rinam nga, di sunad ta. Kasi marinamot ijay aramid, marinamot ijay panangaksyon tayo, hantay mga nakasansanto unay. Nga maipapaunag tayo, di pamati nga ibagbaga na nga timamati ken Apo Jesus, maadaan tibiyag nga agnanayon. Dawi we pray, panagparintumang, panagkararag, panagkanta. Agbabawi kayo, kadagiti basba, mayamat kung agtangtangad ti obram. So ito naman minsan, paikat ko amin nga ladawan, kadakwadtuyan, tapuraw amin nga puron ta, makakonsentrate kayo. Imbes nga, kanta ka, nagbanglo di insenso, kat mamat. Awam mo di conviction na, di aramidan tayo, idek-declare tayo, ngam di aramid madlaw mangaan apuro. Pamati pa iladay jay, kararag pa iladay jay. Iyon unod tayo. Relasyon ditong galmaysa. No addaan ka ti pamati, no addaan ka pamati kini Apo Jesus, dadta automatic agay-ayat ka. Mamakpakawan ka. Agpakpakumbaba ka. Isaksakit mo, agserserbi ka kini kabsat mo. Tanuawan ti pamati, automatic awan dagita iso nga no nagtangsit ka. Ay, where is Jesus in your heart no natangsit ka? Ayan na ni Apo Jesus no datang-tangsik mo. Ayan na ni Apo Jesus no hamu-ammo ti mamakawan. Ayan na to kung kunam nga patpatyam ni Apo Jesus no di mo pa'y napadasan tinagayat nga puro kinikabsa mo. Nikos ko sila pandak sa ang Diyos ko pakawanan na Apo na nakabasolak sa mo kadagito yung makimisan. Naku na mga mamati ka kini Apo Jesus, ayan nati ayat, ayan nati pamakawan, nga no nagbasol ni kabsat mo, no nagbasol ni kabsat mo, si sasagana ka nga mga langon, uri hanga si ka nagbasulan na, si sasagana ka nga mang tulong, ayan na dahil pamati. Nda kayo, imay kayo nakimisa tata Domingo, at dapay nagadayo, naggapgapuan na, tatay bigat, at naggaputi, dapay naggapu bantay, at sapay naggaputi, Ilocos Norte toy, nagadayo tila naggapgapuan nyo, di rabiid, dapay naggaputi Pangasinan, nagmotor dala, ang Apo, rabiid, nagturid kayo. Umay ka makipicture, king ka, Father, ayan na di pamati, kinapo, Jesus, apay nga ni Rufo.
Haan, nga siya kuma, pamati kuma, akin po Santa Maria, wala ni Apo Jesus. Ayan na nga rod, kung kuna tayo, dayjay, ayan na pala, ay, kararag pala dayjay. Ipadas tayo mga relasyon dayjay. Ipadas tayo mga iyon unugan. Ti mamati ka ni Apo Jesus, kunada, ada di tayo no naunag ti pamatim kin ni Apo Jesus, ada di kunada nga, alter Christos another Christ. Wano saan, ijiwagas ti panagbiag mo, makikita da nga adda ni Apo Diyos. Nagmayat ko mga ibagada, nga datayo maten nga mamati kin ni Apo Isusan, nagunag di pamati tayo, kunada kumamag ka, kaslamari nak kanyam ni Apo Diyos. Nagmayat ko mga ibagada kanya tayo, kaslakabsat na ka ti Diyos. Nagmayat ko mga denggan na ibagada ka tayo, kaslalasi ka ti ina ti Diyos. Kaslalasi ka ti ama ti Diyos. Gaputan na unag ti pamatim kina Apo Isus ka nagmayat ko mga ibagada kas jatan nyata niya kasla kalanglangam ni Apo Dios. Ngayon pagtrabahuam ko makas na maririnak nga adda kanya na ni Apo Dios hangat nga may mayat nga ibagada. Nagriga mga ibagana nga alaman na kimisa ngam nay demonyita. Lagalas mga ibagada ko madayjay man nakimisa ngam demonyo Allah. Haang kumaa. Dahil ko maamin nga masagang tayo, amin nga madalapos tayo nga tao, amin nga makadwa tayo, dahil ko makunada ka, dahil gapot hamamati ka kin ni Apo Isus ka, agar-ara na armari-ri nada nga, kaslala, adda kanya na ti Diyos. Hangat nga nagmayat nga ibagada dayay. Gapot kinaman nagayat mo, kada kinaman nagtulong mo, kinapakumbabam, uray no tangtang sitan da ka, kayam nga itadibay pamakawan. Si kunada ko madagita ibansag da ko makadatayo ka alakas lamari na kanya na ti Diyos. Nga nagmayat dayja ati addaan ti pamati. Dayja ati naglawag ko mga pakakitaan ti ano ko na tayo nga addaan ti pamati. Nagdagsen da iti dosa na. Kanya da iti dosa na kunana. Imay ti anak ti Diyos ni Apo Jesus. Dagiti mamati, addaan ti biag nga agnanayon, dagiti saan ang mamati, naukuman. Naukuman. Adda nga tapan nakaukum dito'y lubong. Adda Haan lang nga di agnanayon nga ukum Haan lang nga di maitapwak to iji impyerno Look at your family. Kitaam no di pamilyam. Kaya yo pay laeng ti umay makimisa, kaya yo pay laeng ti agkararag asa nga pamilya. Uray dumtang ti problema, mari na yo nga nalagaan, kaya yo ti agsisinnaranay, taadda ni Apo Diyos iji pamilya yo. Uray addag problema nga may sa uray no adda agbasol, kaya yo pay lapin nakawan. Anya tinaukom nga pamilya, haan nga tanga daytay pamilya nga no adda labasit a problema ken nawarada. Pamilya nga agiinnagom, awan ni haan nga makastrek ni Apo Dios si pamilya nga agiinnagom, agpipinnerdi, didinadael, agiinnalis timuhon, agkakabsat. Hangat nga naukom dayjayin nga daytay takabsat mo nga agkakaaruba nga naukom apaya di kaarubam Allah han naka nga pasterken han naka ikanti pagnaam kasla na ukuman adayjayan nagrikot hangat nga naukom dayjayan nga daytay ni awampay tipin na digo awampay ay kasla na adda ka di impyernon adayjay nga biag naawan ni Apo Dios kita anta pamilya nga makastrek ni Apo Jesus agasawa Allah. Awan pagkin na awatan da, awan ti kapya. Hanga makastrek ni Apo Jesus, rumor di may sa, agat atap di may sa, hanga tanga na ukom day yayan. Awan pa'y ragsak na, awan pa'y masabayan na, or dagiti anak, awan masabayan na, dadail nga rudan. Allah kakabsat, kala ko marit ibagbaga tayo, anya nga ruti serbi ng imbaga tayo nga mamati, umuna, naglaka nga ibaga iti sao, maikadwa di aramid, di relasyon tayo, maikalo ti kaunagan di katatao tayo. Nga nagmayat no ibagadan nga sikan ka mariri nada nga kasla anak na kati Diyos, mariri nak ni Apo Diyos, kasla Diyos.
Nagmayat man day tanga tao, apaya, kasla mariri nam niya po, kasla Diyos. Adda kanya na ti Diyos, nagmayat nga tanga ibagada niya. No, agawid kaya ayan nyo ka, wow, nagbalbaliw, kasla Diyos. Nay, day tana. Apaya, iminom ti holy water, wow, nagdalaos. Nagriga mga ibagada, kagap-gapo na nakimisa, inya nga rod, kasla di bunyita. Nagalas mo, tawang kumaati, kasjay mo. Gagap-gapo nga nakimisa, kadi pa nagkita da, kasla ka mo, nagngatot na kiday mo mga dati. Kasla dasara na. Ala ka sa tatasimana, isugarod nga adadagito nga ramrambakan tayo, rirambakan tayo ti panakayanak na idi, agragsak tayo ta umay na ta isalakan. Tatanday ti panagsakripisyo na nga naibayog iti cross, na itangkayag iti cross. Na ingato iti cross, isungarod da ito'y lagi puntay manen, daldalusan tay manen, inayat na tayon, kaya na agsubli tay manen no, na ilawan tay nga nagbasol, kaya na di pampaunagan tay di pamati tay kengkwana, kada kay nga agis istasyon ti cross, ada pamati, agrip-reflect ka kadi, no, o apo mi a Jesus, nadaka ko magkarkararag di jay, umuna nga istasyon, nulaglagi pom di jay, hangat nga umunag, dalusam di kinakapsot mo, tapno, agbaling ka nga kaslakin ni Apo Jesus nga nailansa iti cross, ngam agungar, hangat nga nagmayat no kas di bagada, dahil pa nang ri na tayo, aging ganan ton nga di katatao tayo, finally ko na tayo, ulitin tayo, dahil kumamuti ibansag dang ibaga, kalanglangan ni Apo Diyos, kabsat ni ti Diyos, mariri na kingkuhan na ti Diyos, ala iawid yo, nadda kumaan ni Apo Diyos, nang runa ta awatom ti komunyon, nadda pamatim ni Apo Jesus, tinasanton ako bunyon, hangat ang adda kanyam ti Diyos. Malaawisan na tayo amin Apo, karit na daytoy, amin tayo awan ti excuse, tanarukop tayo ng agbasbasol, ngam mabalin ti agdalos. Narukop tayo nga mailawlawan nga agbasol, ngam mabalin nga agbiag ano dalos.